Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Halo sobat-sobat, hari ini gue akan review liquid dari King Reserve. King Reserve ini premium blend liquid dari rasanya multi mocha kopi kacang. Jadi segel masalah gue basa-basi ya, udah pada tahu kali. Satu SC dua kilo. Buka. Tunggu aromanya. Waduh, aroma kacang mocha, bau kerinduan. Iya. Gue ini pakai mod vape tinggal nih tidak di bereku baturan itu, meli di baturan. Baca. Apa? Koilnya pakai koil ukuran 30. Kopi mocha. Oh, grande inhale exhale kawan. Nah, tipis enak sih ini, rekomen lah beli. Juara
ini resep. Aduh bocor gini wah nah kayak gitu. Oke kan, sekianlah dari saya Rustam. Ini dia mah hanya gagabutan ya nge-review lagi, kurang membeli lain di endorse. Nah, mohon maaf lah kalau ada kata-kata yang tidak enak. Sekian dari saya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, mantap.